And then the Lord is here with us today. Ena hoina moi kile etu kotha kobole mon jai ase etu toh, Isor laga suku toh ami khan ekjon ekjon laga opor te fix kuri kena ami khan ke sai ase de. Why am I saying this? Ami ghuma khan ke toh ami uthai thakibole de. During this, why? Because moi khan whole night, whole time by, whole week by, and then ami khan ekta Sabbath day te Isor laga kotha huni bole aha time te kunba toh ghuma bole aha nishina hoi jai. Etu nimite Isor laga suku toh ami khan laga opor te fix kuri kena ase. Etu nimite Isor laga kotha toh bhal para huni kena ami khan bi ashirwad pabo de koi kena etu first remind kuri dia ase. Okay, let's jump into the word of God. So, Luke chapter 3 verse 9 te ki likhi kena ase koile toh, "The axe is already at the root of the trees," koi ase. "And every tree that does not produce good fruit will be cut down and thrown into the fire," koi ase. Yate Isor ami khan ke koi ase, kothari tu itya bi, itya ghas laga niche te ahi kena already rakhi dise koi ase. Aru juntu ghas pra guti bhal nadhuribo, etu ghas tu kati kena jui te hali dibo koi ase. Etu ami khan Bible pura toh, Isor ami khan ke kile revelation di ase. Those who, yate ami khan laga majo te kun kun kiba sapna te biswas kore, can I see your hands? Sapna te biswas kore? Hat nutha khan toh biswas kuribole shuru hobi de. Isor pra sapna te pra kotha kore. Etu nimite Isor pra koi ase, kothari tu itya bi ghas laga niche te rakhi kena ase. Juntu ghas pra guti bhal nadhuribo, etu ke kati kena jui te hali dibo koi ase. So let me start with this. Isor toh ami khan ke kile etu laga ghas laga parable uthai kena kile ami khan ke ghas laga example uthai kena ami khan ke kile koi ase, etu olop sabo. Ghas ekta toh ami khan lagabo koile toh, aru etu ghas koise na, a tree na, ghas laga etu kiba fruit laga tree koise, not just an ordinary tree. Hoile bi Isor toh ami khan ke fruit laga ghas laga example uthai kena ami khan ke koi ase. Fruit laga ghas toh ami khan ki kore, ami khan plant kore toh. Jungle laga etu ghas khan toh takhan toh guti nadhore. Hoile bi etu fruit toh tai toh ami khan plant kuri etu toh olai. Aru Isor toh ami khan ke kile etu example uthai kena dia ase koile toh fruit laga ghas, apni ekta orange laga ghas ekta lagabole ase koile, you go to the farm, farm te jabi, apni first toh jaga toh sapha kuribi. Sapha kuri kena etu jaga toh first toh jolai dibi, sapha kuri di kena etu piche te mati khan apni khundi kena eneka kuri kena apni mati toh khundia piche te apni jai kena etu ghas toh tate plant kuribo. Aru ketia apni etu plant kuri kena rakhi dibo, apni eni eneka chari kena najabo. Hoile bi months te jai kena sapha kuribo, year te jai kena sapha kuribo. Na, eneka kuri kena ghas bia bia gushi khan pra etu fruit ke ahi kena eneka lagi kena tai ke uthibole nadile khushi kuribole ami khan etu kati dibo. Sapha kuri kena tai ke uthibole di thakibo. Eneka kuri kena it will take months, it will take years to bear fruit. Eneka kuri kena uthibole dibo, etu piche te guti ulabo. Guti ula bi direct nakhabo. Guti ulai bi etu bi rukhi rukhi kena pakibole dia piche te hi ulai kena right time hua piche te, ripe hua piche ami khan khai. Na? Etu ami kile etu koa ase koile toh, why the Lord has taken this parable koise koile toh, ami khan ke, ami khan Christian life te bishi bhag eneka ase. Patience nai ami khan. Ki ekta hoile bi phat phat hoi jabole mon jai. I heard this from a preacher, ekta preacher logot te hunise, ajikali zamana toh bishi impatient laga prithibi ekta hoi jaise koise. Etu bishi hosa ase. Advertisement khan te ami khan sai kena jaise koile toh, etu same preacher logot te hunise. Ajikali Maggi la advertisement huni sabi. Maggi la advertise hunise koile toh instant noodles 2 minute la majo te olai jabo na. Olop deri bi rukhi kena patiently pakai kena khabole laga nohoi na. Ek bar pra hi pakai kena, ek bar dikchi te hali ase, paki jaise na. Sabi, see how the world is changing. Patient nathaka laga prithibi ekta hoi jaise. Hoile bi eneka laga zamana te Isor ami khan ke ki koi ase koile toh patience thakibi. Ami etu ghas laga example uthai kena apni khan ke koi ase. Aste, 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 aste pra. The more you hear the word of God, biswas te bi, the more you will increase in spirit. Atma te apni khan ketia Isor laga kotha toh bishi kiman huni kena jabo, alchi lagi ja manu khan toh atma te grow na kuribo de. Hoile bi Isor laga kotha toh, faith comes by hearing the word of God, koise toh. Biswas toh Isor laga kotha toh hunia pra hi ahi koise. So the more you are interested, the more you are hungry, you will increase in the spirit and you will prosper even in the physical realm. Na? To eneka hoile Isor ami khan ke etu example eneka uthai kena di ase. Patience thakibi koi kena. Aru secondly, chaise koile toh, ami khan nije te chaise koile toh, etu koi kena ase, fruit will be cut down and thrown into the fire, koise. Etu Bhal guti nathuria khan tu kati kena jui te hali dibo koi ase. Prithibi manu khan, my brothers and sisters, sons and daughters of God, Isor tu etu prithibi laga jui koa nai de. Prithibi laga jui tu apni pani para mitai dibo paribo de, hawa para mitai dibo paribo de, mati lagai kena dafnai dibo paribo de. Isor laga jui tu kunba bi mitabole naparibo. Isor tu koi ase, ami laga jui para julai dibo koi ase apni khan ke. Juntu manu para bhal guti nathuribo, etu Isor laga jui para julabo, julibole ase de. The fire of God. Apni bhoi kuri ase na nai? Moi tu bhoi kuri ase de. Moi tu bishi bhoi kure. Kile mane Isor laga jui eneka ase, atma bi jolabo, mangso bi jolabo de. Isor laga kotha tu two-edged sword koise. Naga manu laga tao tu khali ekta side te he mangso katibo. Isor laga kotha tu both side ase de. Both side bi dhar ase. Etu nishina Isor laga jui tu atma bi jolabo, gao mangso bi jolabo de. Isor tu ami khan ke aji koi ase, juntu manu para bhal guti nathuribo, etu khan ke tu jui para jolai dibo koi ase. Kati kena ghas kati dia nishina ami khan ke bi jui te hali dibo. Aru Isor laga jui te para tu kun para bi ami khan ke bachabole naparibo de. Ajikali, let me take an example. Ajikali, especially the youths. Ama baba khan ke bi piche ahibo, hoile bi youth khan laga first to ekbar focus kuri kena jabole mon ase. See, apni keneka, if you are addicted in gaming, mobile games khelia, if you are addicted in social media, if you are addicted in chewing tobaccos, if you are addicted in drinking alcohols, na? If you are addicted in weed, apni keneka bhal guti dhuri ase koi kena apni kobole paribo? Games khelia laga ajikali chokra chokri khan games kheli thakibo, eneka kuri kena ama khan para, "Oh bacha, bhat banai dise," ahi kena, "Nakhabo. Cha banai dise," eneka koile, "Nakhabo, disturb nakuribi." Games khelia time te prithibi te kiman biya kotha ase, etu sob kobo. Etu koti pa ahe? The demons, na, the demonic realms, na, demonic force khan tu etu bhitor te pa kam kuri ase to. Apni nijor tu iman aggressive nohoi to. But when you started playing that game, na, apni nijor ke apni haribole shuru hoi jai. And then apni nohole ekta olai jai. Etu ki ase koile to, every time slang words kobo, apni biya kotha kobo. I have seen. Nijor laga, moi laga, nijor laga bosti manu, nijor laga family, nijor laga colony manu khan laga majo te pa dikhi kena ahi ase. Games khelia khan keneka aggressive hoi jai. And then takhan kheli thakibo, kheli thakibo, kheli thakibo. Family laga time te najabo. Ama para pratna kuribole mati te bi najabo. Bhat khabole timing te bi najabo. Study kuribole la timing te bi najabo. Eneka kuri kena untiming te kheli kena rati 1 baji, 2 baji te bhat bhuk lagibo. Jai kena dikchi khuli kena sabo. Dikchi khuli kena sai kena, "Ama, etu ki sabji banaise? Khabole mon nai. Aji bi lage." Etu ki laga kam ase? Christian life te etu nohoi to. Isor laga bacha khan tu etu nohoi to. Apni eneka jiban thaki ase koile to, apni keneka kobo paribo apni bhal fruit ekta dhuri ase koile? Isor to aji ami khan laga jiban te bhal guti bisari ase de. Isor to apni youth thaka time te apni ke cholabole mon ase. Okay, let's turn back to Ephesians 6:1 and 2. Etu ami alag te ba koa nohoi, hoile bi Isor para ami khan ke ki koa ase, what we should do, etu kotha koi ase aji. Yate koa ase, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise," koa ase. Bacha khan, apni laga ama aru apni laga papa, apni laga elders khan laga kotha mani dibo ase. Kile mane etu tu right ekta ase. Isor laga suku te, "For this is right," koa etu manu laga age te bi, etu bi rakhibo bi, Isor laga age te tu etu right ase de. Bacha khan papa ama laga kotha mane tu etu hi Isor laga ichha ase. Bacha khan papa ama laga kotha namani kena ulta pulta kam kuri thakile etu ketia bi Isor laga ichha nohoi. Hoile bi Isor laga ichha ki ase? Isor laga ichha toh baba aru ama laga kotha manile etu hi Isor laga ichha ase. Kile mane baba ekta ama ekta para jani jani kena tai khan laga bacha ke ketia bi muribole nadibo. Baba aru ama ekta para jani jani kena tai khan laga bacha ke ketia bi wrong instruction nadibo. Hoile bi they will do their best because it's their child, it's their children. Isor para tai khan ke etu responsibility di kena ase toh. Tai khan laga gao te para aha nimite, etu nimite tai khan laga bacha ke toh kineka kuri kena age bhunjabo, kineka kuri kena bhal rakhibo, etu toh tai khan laga responsibility ase. Ketia bi tai khan para wrong instruction, wrong teachings khan bacha khan ke nadibo. Etu nimite Isor laga age te ki right ase koile toh, bacha bacha khan, takhan laga baba ama laga kotha mania tu hi Isor laga ichha tu etu te ase. Can you please have the next verse? Yeah. Yeah, so First Peter chapter 5, yeah, chapter 5 verse 5 te ki likhi na ase, "In the same way, you who are younger, submit yourselves to your elders. All of you, clothe yourselves with humility towards one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble." Ami khan ke koise, chokra aru chokri khan, na, ami bi shadi hoise, iman bura to howa nai. Etu nimite ami khan sob ke koise, na, ami khan ke humility pra cover kuri lobi koise ami khan. Chutu hobole janibole lage. Nijor laga baba ama laga osor te, nijor laga family members, elders khan laga opor te, nijor laga teachers khan laga age te, kenika chutu hoi kena humble hobole lage ase, ami khan etu discover kuribole lage. Aru etu discover kenika kuribo koile toh, Isor toh koise, Jisu Krista toh, ami Baba logote jabo, aru ami laga replacement apni khan ke ekta teacher pathabo koise. And who is that? Kon ase koile Pavitra Atma ase. Pavitra Atma, apni pratna life te thakibi, Jisu Krista ke apni personal savior loi lobi, Pavitra Atma hodai din apni logote. Unless the Holy Spirit is with you, apni etu produce kuribole, chutu humble kuribole naparibo, na? Kenika kuri kena Pavitra Atma nathakile iman humble kuribole paribo? Hoile bi Pavitra Atma apni logote thakishe koile apni humble kuribole paribo. Na? Apni games khela time te etu nakhabo, nakuribo, ki kuri ase etu, mari dibi, mari dibi, murai dibi, murai dibi, murai dibi. Etu nohoi to. Etu to humble nohoi. Etu ki laga kotha ase, na? To etu ami khan bishi study kuribole lage, na? Ami khan Christian life kenika thakibole lage ase, ami khan bishi study kuribole lage ase. Isor laga kotha toh ami khan ke koa ase, God opposes the proud koa ase. Phutani manu khan ke Isor toh sabole mon nai de. Pap toh kute pa shuru hoise? Heaven te pa shuru hoise toh. Lucifer pa anishe toh. Lucifer phutani hoi jaise toh tate. Lucifer phutani hoa nimite heaven te pa taike girai dise toh. Isor toh phutani khan ke toh sabole mon nai de. Etu nimite ami khan humble, humility ekta thakibole lage de. Etu aji ami laga message toh youth khan opor te toh ase, ama baba logot te bi ahi ase, but ami khan ekta kahani ekta koi dibo etia toh. Ami khan Lotha manu laga ase de. So, Lotha manu, ami khan Lotha manu khan laga enka ekta ase, ekta school thakise. To, ekta school te, puila toh ami khan nishina bi class 1, 2 enka te bi pure. To etu nimite blackboard te fish ekta draw kuri kena rakhi kena teacher pa, "What is this?" koi kena sob manu pa, "Fish, fish," koi ase. Hoile bi last bench te ekjon bohi kena thakise. Muk khuli kena apuna sai thakise. To teacher toh tai ke notice kurise, teacher pa tai ke chai kena, "What is this?" koise, etu bi najane. To jawab nadia pa, "Stand up," koise, etu bi najane. No, kotha kotha pa, "Bhale," koise. Duijon tola koise, kotha kotha koi koise. Duijon tola kena, to tai toh sai ase toh. To teacher bi toh observe kurise, fish toh kobo koi na. Sai sai na, "Soka mas ase na ki?" koise. Lotha manu khan bi na. Soka mas kun de ase. At least Nagamese word bi mas ase na ki koise bole ekta na. Soka mas ase na ki koise. Okay, anyways, ami khan etia Proverbs chapter 22 verse 6 te jabole mon ase. Yeah. Proverbs chapter 20, yes, 23 verse 26 ate. Isor toh, "My son, give me your heart and let your eyes delight in my ways," koise. Chokra aru chokri khan, Isor toh apni youth thaka time te, apni healthy thaka time te, apni free thaka time te, apni laga jiban toh lagi ase. Apni ke cholabole mon ase tai toh. In so many ways, Isor toh ami khan ke cholabole mon ase. Na? Kile mane, youth te thakise koile toh, you won't be having a children, you won't be having a wife or a husband. Apni kote jaile bi apni free ase toh. Jai kena Isor laga kotha toh apni chilai chilai kena prochar kuribole paribo. Jai kena Isor laga kotha, gana toh apni chilai chilai kena gabole paribo. Apni testimony toh jump kuri kuri na dibole paribo. Kuntu jaga te jaile bi apni rukawat nai. Etu nimite Isor toh apni laga, apni takat thaka time te apni ke lagi ase aji. Apni ekdum young hoi kena thaka time te apni ke lagi ase. Yeah, we'll have the next verse. First Timothy chapter 4 verse 12. Yeah. Don't let look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity," koi ase. Apni chutu han nimite manu khan apni ke chutu eneka sabole nadibi. Oh, ami tu etia tu young ase, ami eku najane, ami tu kobole sorom ase. Eneka nijor bi eneka bhabna kurina nathakibi. Hoile bi Isor, God has given us the spirit of a sound mind, koise to, of brave, na? Mon dangor hua laga, aro clarity thakia laga, eku confusion nathaki kena clarity thakia laga atma to ami khan ke di kena ase to. To Isor para koi ase, apni khan nijor ke chutu nabhabibi, manu khan apni ke look down kuribole nadibi. Hoile bi ami laga naam to olai kena jabi, na? Olai kena jabi, eneka koi ase. In speech, apni laga kotha te pra, na? In conduct, apni laga kam te pra. In love, apni laga morom te pra, na? Sai kena sai to, in faith, apni laga biswas te pra. In purity, apni laga sapha laga jiban maintain kuri kena thaka te pra. Isor laga naam glorify kuri ase. Isor to aji apni young time te apni ke cholabole mon ase. Apni ke tai laga kingdom extension nimite in so many ways, na? Etu ami khan Jeremiah 3:3, na? 33 verse 3 tate koi kena ase, "Call on to me, and I will answer you and show you great signs and wonders which you do not know," koise to. Isor ami ke matibi, ami apni ke jawab dibo, aru ami apni najania laga kam khan, na bhabia laga kam khan, asurit miracle kam khan ami apni ke dekhabo koise to. To ami khan kile mon chutu kuribo, na? Young believers, chokra chokri khan, aji etu message to apni khan nimite bishi important ase de. Mon chutu kuri kena nathakibo, ami khan age jabole lage de. And then ami khan niche te jabo etia to. Baba, ama khan bi ekta kotha remind kuribole mon ase. Ami khan laga bacha ketia galti hoi jai thake, ami khan hikabole hesitate na kuribole lage de. I have seen so many mothers, na, baba ke rakhi kena, I have seen so many mothers. Tai khan laga bacha toh thik pa khili ase, kotha bia khan koi kena, jhagara kuri kena khili ase, hoile bi etu cha banai kena bisna te loi jai kena dibo, breakfast khan banai kena bisna te loi jai kena dibo, bhat khan bi hali kena eneka kuribo. Stop doing that. Apni bacha khan ke aro bia kuri di hai ase. Etu kam tu kuribole chari dibi. Instead, etu time te tahan ke hikabi, lathi tu cholabi. Isor laga rod tu cholabi etu time te. Yeah. Go ahead, next. Apni khan para ketia etu practice tu chari kena Isor laga niyom te tahan ke anibo? When you started conducting fellowship, instead of pampering them, ketia apni fellowship conduct kura shuru hobo, ketia Bible verse tu apni tahan ke hika shuru hobo, tahan laga jiban last tak bi etu tahan napahoribo de. Etu sabi, start children off on the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it, koi ase. Apni para tahan ke etia hikai kena rakhi dia toh, tahan etu, tahan muria time te bi last tak te bi tahan etu yad rakhibo koi ase de. Hoile bi apni para apni laga bacha khan ke hika hi hika nai koile toh etu kineka yad rakhibo tahan? Etu nimite biya kam kura time te, bodmas kam kura time te, bacha khan laga kotha te nahali dibi. Hoile bi bacha khan ke gali bi, mari bi, sida rasta te ani dibi. Isor laga rasta te church te kineka participate kuribole lage, na? Ami khan community te kineka active kuri kena jabole lage, etu khan hikabi. Biya te toh tahan ke kotha nadibi. Yeah, we'll have the next verse. Yeah. Whoever spares the rod hates their children, but the one who loves their children is careful to discipline them, koi kena ase. Isor laga kotha te koi kena ase. These are not my words. Moi laga kotha nohoi de, etu khan toh. Hoile bi Isor laga kotha ase. Juntu manu para tai laga bacha khan ke morom kore, tai laga bacha khan ke discipline kuribo koi ase de. Lathi toh apni lukai kena rakhise koile toh, lathi ekta banai kena apni bisna niche te rakhi dise koile toh etu kam nakuribo de. Lathi toh banai kena rakhe toh cholabole lage. Why? Isor para ami khan ke rightfully etu ghor te ami khan ke baba ekta hobole, ama ekta hobole ami khan ke responsibility di kena ase toh. Etu responsibility ami khan nibhabole lage. Ek din Isor para ami khan ke account mangibo de. Apni laga bacha khan koi, apni laga maiki khan koi, apni laga baba koi, apni laga ama koi, etu account toh mangibo de ek din. Etu time te ami khan Isor ke jawab dibole naparile, kiman bi mon dukh laga kotha hobo. I also have message for the fathers, baba khan. We are the head of the family. Mota khan toh ekdam ekta ghor laga pillar, ekta husband ekta koa toh, father ekta koa toh, ghor te ekta leader toh ekta ase de. Responsibility dangor ekta di kena thaka toh, maiki khan laga duty khali nohoi, bacha khan ke Isor laga rasta te anibole. Mota khan la bishi important role tate dangor ekta Isor para ami khan ke dina ase. Why God created Adam? First, kile banaise? Why responsibility Adam ke dise Isor para? Papa ami khan ke Isor para responsibility dangor ekta di kena ase de. For example, ama ekjon para fellowship conduct kuribo kena bacha ke hodai din matibo tai, mota ke hodai din matibo. Aro bacha, maiki, ama ekta para bacha khan ke gali dibo, hoile bi bacha khan toh kitia ba annoyed hoi kena, "Tai laga tate ase, chari dibi na, tai laga tate ase, chari dibi," eneka kobo. Mota ke matibo, "Mota, ahibi na, pratna kuribo. Family khan ke lote pratna kuribo," kobo. Mota gussa lagi ase koile toh, "Nijor ki kuribo ase kuribi, ami ke namatibi," koise toh, hoise toh. Hoile bi papa ekta thik thaki kena bacha khan ke, "Ahibi, pratna kuribo. Maiki ke ahibi, pratna kuribo, Isor laga age te jabo." Kon para ma kuribole paribo tate ghor te? Papa koile etu responsibility di kena ase toh Isor para. Bhukti toh di kena ase toh. Ami khan aji etu nipa ase na nai? Moikhan la responsibility toh utha ase na nai aji ami khan? Sabole lagi ase, study kuribole lagi ase. Ami khan kineka kubole paribo ami khan bhal fruit bear kuri ase koi kena? Ekta bhal fruit bear kuribole, it is high time, etia toh. Nijor laga family, nijor laga society, nijor laga bosti manu, colony manu khan sob ke lead kuribole ekta time ahi ase de. Eneka hoise koile toh ami khan Isor laga age te ekta responsible, eneka reasonable manu ekta hobo. Last verse, ami khan jabo, Galatians chapter 5 verse 22 te. Bhal fruit ki ase koile? But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, na? Forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Isor laga fruit tu etu khan ase de. Etu pura explain kurina jai, ekta ekta explain kurina jai ase, ami khan whole day lobo. Ami ini short te khali etu conclusion te etu hi koi dia ase. Apni khan najane koile toh, you can write down the verse, ghor te jabi, bhal para puribi. Question yourself. Ami logote etu ase na nai? Morom ase na nai? Khushi ase na nai? Shanti ase na nai? Manu ke kindness ase na nai? Morom ekta. Ami logote forbearance ase na nai? Goodness ase na nai? Faithfulness ase na nai? Nijor ke question kuribi. Aro apni ke yate ekta bi lacking ase koile toh, aji para etu discover kuribole shuru kuri dibi. Eneka hoise koile toh, Isor para ami khan ke morom kuribo de, ashish kuribo de. Aro etu thaka nai koile toh, ami khan ke jui te phelai dibo de. Isor toh koise, juntu manu para bhal guti nadhuribo, etu khan ke jui te hali dibo koise. Aro Isor laga age te bhal guti toh ki ase koile toh etu ase de. Love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Isor laga age te bhal guti toh etu khan ase de. Etu khan dhuribole ami khan napahoribo. Let's all close our eyes. Ekta pratna kuribo. Father, I give you all the glory for this wonderful moment that you have blessed us. We have heard your words, hallelujah. Your revelation, hallelujah. We have received and we have heard it. Father God, hallelujah. Prarthana kuri ase. Yate ami khan kiman jon ase, aji apni laga kotha te kiman ahi kena ami khan fellowship conduct kuri kena thaki ase. Ami khan bhitor te aha time te ami khan khali ahishe pare. Hoile bi aji yate para ja time te ami khan ke atma laga gift tu discover hobole dibi de, kena prarthana kuri ase. Ami khan laga jiban te bhal guti ekta dhuribole paribole dibi de, Pavitra Atma hi ami khan laga leader hobole dibi kena prarthana kuri kena mang kuri ase. Oh, Pita Parmeshwar, hallelujah, yate apni laga bacha khan kiman jon ase, sob laga upor te morom kuribi de, kena prarthana kuri ase. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sorgo te thaka mahan Pita Parmeshwar, apni ke dhanyabad di ase. Etu aji kiman kotha huni loise. Etu khan khali hunia hobole na di kena, action te jai kena apply kuribole paribole dibi de. Nijor laga jiban te practically takhan ke practice kuribole paribole dibi de, kena prarthana kuri ase. Pita Parmeshwar, wapas ahi kena ekjun ekjun ke log napa tak toh, ami khan sob laga upor te Pavitra Atma laga saya thakibole dibi kena, Jisu laga naam te hi dhanyabad di kena prarthana kuri loise. Amen.